Lanmizik in endik ou ki en lot bilten spor ti lo lekran, alors fer ou konfortab pour swiv. Mon konmans avek foutbol, kot ozordi in annan trwa match lig foutbol premye divizyon ki'n zwe. Lo laplenn La Digue, Côte d'Or i fer viktwar 2 gol lo 0 kont La Passe. Par kont, Stad Amitié, Light Stars i bat Saint Louis 3 gol lo 2. E isi dan Stad Linite, Red Star Defence Forces e Saint Michel ti kit 0-0. Kontinyen bilten avek bodybuilding, preparasyon in konmanse pour konpetisyon Mister Seychelles ki pou fer an Novanm. Bann siporter sa spor ti kapab ganny en avangou ki pou ekspekte dan konpetisyon Mister Seychelles. Sa ti dan konpetisyon Mister Victoria ki ti fer yer. Sa konpetisyon ti dan de kategori, sa ti Mister Bodybuilding e Mister Physique. Alafen, se Mervyn Dugas ki ti ganny kouronnen Mister Victoria 2018. An tou, 15 konpetiter ti partisip dan sa konpetisyon Mister Victoria ki fer son retour apre en pe lannen ki'n napa. Sa konpetisyon ti dezyenm ki Federasyon Bodybuilding e Fizik i organize sa lannen e i an preparasyon pour Mister Seychelles ki pou fer an Novanm. Set konpetiter senior e en junior ti an aksyon dan bodybuilding e lezot set konpetiter ti partisip dan konpetisyon Mister Physique. Dan bodybuilding, labsans Mister Seychelles lannen pase, Ziad Aladou Mekdachi, ti loportinite pour lezot vin ranport en tit. La ti annan en bon group, wit zot, depi bann debitan ziska veteran. En premye regar ti met Rodney Henriette e Mervyn Dugas konman bann favori, me ti osi annan Andy Anthony e Joe Gabriel, bann abitye dan bann konpetisyon parey, san bliy Jolène Valentin, en veteran ki ti'n vin frot zepol avek bann zenn. Parey tou konpetisyon bodybuilding, bann atlet ti annan pour fer tou bann poz obligatwar, e la apre, bann manm ziri ki ti konpri Nano Camille, Derrick Sauzier e François Ali, ti apre annan bann konparezon ant serten bann bodybuilder pour fer sir zot ganny meyer alafen. Pour desid en venker, bokou konparezon ti ant Rodney Henriette e Mervyn Dugas, parfwa osi Andy Anthony. Alafen, bann konpetiter ti fer free posing avek lanmizik zot swa pour ankor esey enpresyonn bann ziz, me sa bout i byensir sirtou pour bann piblik ki ti'n desann. Rezilta final ti klas Jolène Valentin senkyenm, Joe Gabriel katriyenm, Andy Anthony trwazyenm, Rodney Henriette dezyenm, ki les Mervyn Dugas ganny kouronnen Mister Victoria 2018, son pri ti enkli sertifika, meday, lakoup, osi byen ki 6000 roupi. E pa en achievement, se mwan i en konmansman lannen pour bann preparasyon. Apre mon kontan pour dir Mister Victoria in back ankor akoz apre en pe lannen i pa'n fer. So, Victoria in back ankor dan kalandriye bodybuilding. So, I'm very happy, parey tou bodybuilder, nou train hard. Sa mon dedye li pour mon de partner, pour dir ou Jan Magdachi, ki mon pe train ek li, apre Jim Valentin, ki nou'n travay hard, e nou annan en progranm pour nou al deor aletranze byento, pour nou al fer konpetisyon. So, i annan bann big konpetisyon ki pe vini, mon very happy, nou'n fer li. E mon manman, e osi pour bann supplement store, Muscle Mind, ki'n ed nou. Pour mwan, i reprezant en gran achievement, apre 3 an ki mon'n absan lo stage bodybuilding. So, pour mwan come back, pour pran dezyenm devan en field ase konpetitiv. Bon, mwan, i en gran keksoz. E montre pour dir ki mon'n absan dan bodybuilding, mon'n kontinyen train. E mon'n come back pour mwan rod dezyenm ki pour mwan, i en rezilta ase fer. Konman le sel konpetiter junior, Ryan Labrosse ti donk ranport sa tit. I pa en gran zafer akoz mon ekspekte ti pou annan konpetiter dan sa enn ki la, me apre, ler mon gete, napa personn ki'n turn up. Selman Mister Seychelles pe vini, mon ti a voudre ki i ti ava annan ki ti ava vini, ti ava ganny en good game dan, so, dan sa konpetisyon ki pe vini, me, e mon pou la menm osi, mon pe met mon pare pour Mister Seychelles menm. Pour Mister Physique, se Selva Pillay ki ranport sa tit pour bann senior, i fini devan Shane Bryce e Michel Payet. It was very nice. I was working hard for 3 months for this one. So it's not only not my side, my friend helped me out for this one through to me, about my diet, about my nutrition, about my everything, workout, everything my friend helped me out. Apre pour bann junior, venker ti DJ Law, i ranport sa tit devan Hendrico Vidot, Shane Dodin e Mario Moll. I reprezant en step pour mwan, akoz mon'n ganny enfliyanse par Miss Elga avek Mister Jacques pour mon partisip dan konpetisyon. E mon war li en keksoz ki preski tou zenn i kapab vini, debout lo lasal, fer, si zot annan sa kouraz. Prosen konpetisyon bodybuilding i byensir Mister Seychelles ki pou fer le 10 Novanm, swivi par Night of the Champion ki li pou fer lafen Desanm. E zisteman, Chairman Federasyon Bodybuilding e Fizik in dir ki preparasyon pour Mister Seychelles in deza komanse. E la in dir ki zot ekspekte ki konpetisyon i lo en pli o nivo ki sa enn yer e pou osi vwar plis konpetiter. Bon, mwan osi mon satisfe ek nivo konpetisyon, me selman anmenmtan nou konman dan federasyon nou santi ki i annan atlet ki alaoter, me i annan ki kapab fer en pti pe improvement ankor, petet met en pti pe plis lenerzi. Be nivo ti ase eleve, mon satisfe. Next Mister Seychelles nou pe koze la. Next Mister Seychelles, the big competition, e selman, well, si nou pe dir Mister Seychelles, the big competition, nou pou annan Night of the Champion ki pou bigger, me selman i, wi, the next one is Mister Seychelles and nou'n ready pour li. Nou pa'n vwar preski tou atlet ki nou'n vwar la, ki nou ekspekte vwar? Well, ozordi nou pa'n vwar Ziad, byensir akoz i pa ganny drwa partisipe, me selman i pou la pour Mister Seychelles. E nou annan enn de bann lezot atlet osi ki pa'n pran par, ki dir nou zot pe train pour Mister Seychelles. So, nou ekspekte en pti pe plis atlet ki la, e byensir avek lankourazman zot a, we'll see then, me selman nou pe determinen pour fer sir ki Mister Seychelles i sorti pli byen ki Mister Victoria ankor. Volleyball i nou prosen size dan bilten. Ozordi nou annan plizyer match Lig Premye Divizyon ki'n zwe pour zonm e fanm. E nou bann rezilta match fanm, i annan Praslin Girls ki fer viktwar 3-7 lo 2 kont Cascade. Constance Ephilia i bat Mont Fleuri 3-7 lo 1. Tandis ki Friends i fer viktwar 3-7-0 kont Breakaway. E lo kote zonm, La Digue i ranport son match par walkover lo Asu Boys ki pa ti prezan. Neo Boys i fer viktwar 3-7-0 lo Tonio, letan ki Swim Blue Pal i bat Beau Vallon 3-7 lo 1. Ozordi, in osi annan trwa match beach soccer ki'n zwe. Club Stormy i fer viktwar 6-4 lo Beach Boys. Equator i bat Selection 4 gol lo 3. Sunrise i ranport son match par walkover lo Kandahar ki pa ti prezan. Bilten i kontinyen avek judo. Nouvo komite egzekitif sa federasyon ti rankontre avek bann judoka pandan en miting resaman kot dojo Roche Caiman. Bi, sete pour prezant e diskit zot plan preparasyon pour prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris. Ti pandan en miting ekstraordiner le 25 Out ki nouvo komite egzekitif judo ti ganny elekte pour en manda 2 an, avek Marvin Joubert konman nouvo chairman. La priyorite sa komite se prepar en plan preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris lannen prosenn. E sa draft propozisyon ti ganny prezante avek bann manm sa kat klib lo Mahé, sa i Elite, Perseverance, Etoile ek Roche Caiman, pandan sa rankont Merkredi pase. La bann prezan ti ganny sans pour demann kestyon e rod serten leklersisman e menm fer serten sizesyon. Sa bann dimoun ki ti la avan, ki zot in fer pour ki atlet ansanm pour Zwe de Zil? Nou pa kapab dir ou, akoz nou pa ti la. Wi, mon konpran ou pa ti la. Selman ti menm aste en piron pour nou mont la. Ti deza la pour prepar Zwe de Zil. OK? Ozordi nou annan en nouvo komite. Sa dimoun ki deza la, ki ti la, ki'n fer pour prepar Zwe de Zil? Nou, nou vin lo zero, nou. A, vin lo zero. Sa nouvo komite in fer resorti ki zot bi se pour amelyor rezilta bann judoka konpare avek dernyen zwe an 2015 La Réunion, kot la Sesel ti ranport selman de meday larzan. Zot in dir ki zot misyon se pour entrodwir bann progranm sirveyans pre, partikilyerman bann kan lantrennman ek konpetisyon nasyonal, ensi byen ki enternasyonal. Selekte bann atlet ki annan potansyel e motive, travay pre avek bann lantrener ek atlet e montre plis komitman ek konsistans pandan lantrennman, tou sa avek bi anmenn rezilta pli pozitiv. La target pour Zwe de Zil se de meday lor. mon pou dir nou deza an retar. En kantite retar. Mon krwar sanmenm sa federasyon ki plis retar. So, ki mannyer nou kapab aim plis ki de meday lor? E mon rapel 4 an pase, dapre zistwar judo, ti napa de meday lor. So, si nou ganny de meday lor avek sa ta retar, it will be a very good achievement. Si nou aim pour de, me selman si i vin plis, nou pou pli kontan. Me selman nou aim pour de e nou konnen nou pou ganny de. An se moman, Federasyon Judo napa en lekip nasyonal, e la zot pe kont bokou lo sipor bann klib pour zot kapab met enn an plas. Parey ozordi nou'n fer avek bann klib Mahé, i annan kat klib. Nou pe al fer sa Praslin osi Vandredi. So, prezan tou klib ler pou la, zot annan zot bann atlet ki ti'n ale, ki pa pe train. Zot, zot pou al koz ek zot bann atlet, e nou manm egzekitif, nou chairman i Praslin, i annan non bann dimoun, i annan zot nimero telefonn ki nou pou gannyen avek nou vice chair ki ti sekreter zeneral dan sa previous one. I annan tou sa bann kontak dimoun, e nou, nou pou kontakte zot, nou pou anmenn zot, e la nou pou met nou progranm devan zot avek sa group dimoun ki la, lafason ki nou pou aproz zot ek sa fason travay, mon krwar sa bann dimoun, mon krwar zot pou retournen, akoz i annan en kantite zot deza ki'n donn zot langazman pour dir zot pou retournen, zot kontan judo. Seleksyon pour form parti preseleksyon nasyonal pou konmanse le 28 a 30 Septanm, pandan en kan lantrennman kot dojo Roche Caiman, e i pou ale ziska an Me 2019, kot la seleksyon final pou ganny anonse. An 2015, La Réunion Sesel ti partisip avek 11 judoka, set zonm e kat fanm, kot la rezilta ti de meday larzan, ranporte par Nantenay Finesse ek Lionel Savy. Nou konnen i pou pran nou en pe letan, me avek lafors ki nou, lo federasyon, nou a mete, avek partisipasyon klib, epi atlet, akoz nou, nou pa pou kit klib zot tousel sa voyaz nou. Nou pou fer sir nou assess ki mannyer nou klib pe ale, ler nou annan problenm nou ed zot, e atlet osi, si i annan problenm lo nivo klib, zot bezwen nou sipor, nou pou donn zot sipor, akoz nou krwar judo i still annan lespas pour li kontinyen fer byen. En pti koreksyon dan rezilta volleyball bann madanm, Praslin Girls i bat Cascade 3 set 0. E se la ki nou bilten osi i terminen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, gard randevou avek lekip sport demen swar.